Нысанмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны хицауад ацы аз сфидар кодта 534 ахуырадон бынаты. Профилон патриотон фӕлтӕр «Патриоты» куыст дарддӕр кӕны. Ацы аз сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 931 адӕймаджы. Фидӕны студентты ӕвзӕрста сӕрмагонд къамис. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ кастысты бакалавриат ӕмӕ специалитетмӕ бацӕуыны бар фылдӕр кӕмӕ хауы, магистратурӕ ӕмӕ ординатурӕмӕ бацӕуыны фӕнд чи кӕны, ахӕм студенттӕн та бӕрӕг кодтой дипломы ӕмӕ зачеты чиныджы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй специалитет ӕмӕ бакалаврыл ахуыр кӕныны тыххӕй бафыстой 407 бадзырды, ординатурӕйы программӕйы фӕдыл 65, магистратурӕйы фӕдыл та 62 бадзырды. Фӕсивӕд фылдӕр се ргом аздӕхтой нӕ республикӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл университетмӕ, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ, Михаил Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университетмӕ ӕмӕ ӕндӕртӕм.